طبعا ايران من ضمن الحديث اللي راح نتحدث. راح اخذ شوي جستات اذا في موضوع، بس اتمنى من كل الاخوه ما حدا يعطيني نظرته التحليليه قبل ما اطلع، مشان ما حدا يفهم على نفسه نظرته التحليليه الخرنطعيه للمستقبل الجاي. ما بدي هاي. عندك سؤال، عندك فكرة تطرحها، ما في مشكلة، موضوع نتحدث فيه نتناقش فيه كمان ما عندي مشكلة نهائيا. لكن انت بتجي بتقول لي والله انا اشوف راح يصير هيك وراح يصير هيك، مضطر اني انزلك، مضطر اني انزلك وقتها. Bi Kurdî be jî çêtir e لأنه البرنامج كان باللغة الكردية، چما كملان بعربي ez nizanim. Ez ê hêdî hêdî derxim. Kak Rizgar kerem ke. Silav rêz, silav rêz mamosta. Silav û rêz serçavan. Ji spas. Mamosta wela min pirsyarek hebû li ser Berîtanya. Balê. Yani Berîtanî wekî Feransî û Amerîkiyan dernakewin yani li ser Na. Ew li mesele çi ye yani? 1970 Yani em hez dikim em hez dikim ku Berîtanya zor keyf be Kurdan nayê nizanim ew hez dikim. Na ew ha niye. و derîş nakewin li ser yani tesrîhatê wan nîne li ser Kurdan yani dî wekû dîfaa. Ne li ser Kurdan li dünyayê hemûyî niye. Brîtanya li salî 1970 teslîmî Amerîka kir. Bes ew hemû îda yani Amerîka çi bilê بريطانيا هي لو المملكة التي لا تغيب عنها الشمس نافي ولوبو ووقتها دولار بالرسمي تنازل لسر استرليني كركو عملي دنيابي شرط يعني لقى الأمريكية هبو إنه هر سياستك خارجي بريطانيا رسميكي لو أوها هر سياسية أمريكي عن جنرالك عسكري دو سێ بریتانی لە پشتوانە. لۆ ئەوها بریتانی پێویست ناکەن هیچ قسەیکن، هیچ تەسریحی بدن، هیچی ناکەن ئەبەد. بەس ئەمریکا چی دەکێ؟ تەماشاکە بریتانیا لەگەلیە عسکەری و سیاسی و هەموو لایەن. ڕاست ڕاست باشە زۆر سپاس مامۆستا. وەڵا ئەوە پرسیارێک بوو لە درێ من ببوو ئەوە گوتم پرسێکمان سڵاو بکەم. گەلەک سپاس ڕێز و سڵاو. فەرمان فەرموو. سەرێ من ستاز êvar baş. Êvar baş serçava. Staz سوالên pir tire bes min got va me qerara tê em bên li Almanya derket te علاقەی kurmancê tê de heye li wî ji xwe pêtin. Ne على الأغلب kurmanc ne tê de, ne kurmanc û ne filah û ne durzî û ne elewî. Baş. û ne tê de ne. İşê me pêtin e ma. حاليا îşê me pêtin e. Şolê işê me pêtin e. Xwedê na wela ez dixwazim yani hêvî bêvî me ku Kurd jî tê de bane wê gelekî baş bane. Ev Kurdê me ku li Ewropa û 24 saeta derdikevine ser weşana wanakê belkî wilo kêm bû bane çûbane welat welatê wan mehtîcî waye. Staz wela ez nebû du sal hîn yekê. Çîdî du sal ma du sal ne gelek hêt neelqî vî welatê henakê hinek hene heft heşt salê wanakê çêbûne. Na min nebû du sal û em hîn dîna gotiye em dişxulne û karê xwendinê spî dişxulne yanî. Madem tu spî dişxulê netirse. Me got ji xwe pirs kin tu ji me çêtir zanî. Madem tu spî dişxulê netirse. Eywa. و B1 خلاص بکە و Integrationskurs ji خلاص بکە و وەختا پێنج ساڵێ تەقەدان حتی تە جنسیە بێ هەرە بقەدمێنە. والله من هم بين زوري من دور مدرسة چهار زوري نم بين خودش تر زوري تبير. خودی وا بهێنیش. و صابي زوري إيسا في سيسيونن سيفي ديونن يعني بين نحفة خوال ما هنا بو. چ قات کاری بێ کو سپی بشۆڵێ بژۆڵە. Ji ber ku ew tenê wê hêlê te bimînê rastî. تمام قال سپاس كم استاذ. سر سر سلام. السلام عليكم. سەرچاوە. عەلاء مرجان کەرم کە برایاتی. Êvar baş, silav û rêz. Êvar baş serçava. Tenha anî ser ziman te got ew ê di nav me de jî hinek ji wan re weke gotî îştexaliya çîk dikin û li me bizîvirin. Weke gotî ez dibêjim ku ev ê 10 sala di nav îdarê de kar dikin zehmet e aqliya wan nake weke vanekê halê werin. Tu çi dibînî؟ نا لا سر عرض تغيير نابي ابدا. جي هناك انا اكيد وي لبن هبن زعيف بن بس اوجي. Wexta Şera îstîlam nekir û Beşar neket cih de serê xwe rakirin. Keşif bûn gelek ji wan e. Bes ev ê ku li niha îlamiyen îlamiyen vî karê hanakê dikin vê mesela mîta dimeşênin ku ewna niha bûne du sal û sê sal e bi me re jî niha nûka diyar dikin. Yanî meselan ez ê niha bêjime te ew ê Serzalût derketibû diho û û tavê te îdarê digot îdameyê zêne bi çi atîfê dileyzî. Ino îdara wê xilas bê, întîha bê û Mesûd Barzanî wê stîlam kê hemû tiştî. Meyzêne çi kîja alî ve. Ji bo şiq bixê nav Kurda de û bêje meselen îdara xilas. Yanî derketiya û ala esas Îsraîlî ye û eva saleke kamil e li cem yekî derdiket û direwicand û 24 saet e. Û Kurdê me jî texsîr nekirin yanî Perê zarokê xwe jî jê re dişiyandin. Te dî diho çi çêbû? Îro xwe xeber dane min xorta got wilo tiştekî wilo çêbûye wilo çêbûye. Vêca terwîcek çêdibê niha ku ew serê xwe radikin. Yanî tên çawa di nav me de ku te îda Kurda dikin salekê du sala û dibine ji apûçiya jî apûçîtir jî û ji berzaniya jî berzanîtir jî û Kurdê me ji wayê ku yê Kurdistana mezin jî ji wa re çêkin û piştî ku emir ji wa re tê wexta ey hese çêdibê dibelişin vêca jehra xwe di nav Kurda de bela dikin. Taban evê hana dibê ez Îsraîlî me wan ew ne Îsraîlî ew ne bi nihaya yekî Ereb e Durzî ye te fêm kir heta welew li Îsraîl jî bê nabê Îsraîlî ew ne bes herin ji xwe re li cihû wa mêzênin ê cihûyê adî heta evê hana îdî kohîn ekter yek qediya Kurdî dirrand ji ê Îsraîlî êdî kohîn bû. Tê bîra we wexta referandoma Kurdistanê Kurdistana mezin ji we re çêkir û derdiket û elema Kurdî û çîrok û û û Îsraîl li pişt wa ye û Kurdistan xilas bû dewlet Kurdistana Başûr û diçû heflê Kurda û ser îlamê derdiket û ser televîzyona Îsraîlî derket tê bîra we ev tiştê hene an na? Ser îstiqlala Kurdistan diştexilî ino va xilas û girtine xwe û Kerkûk hingî berî Kerkûk herê hingî ev çi digo. Erê û got Îsraîl pişta wa ye kes nikare fîşekekê jî ser Kurda biçîk bike û ez bi Merkezilqerar re diştexilm û ez bi Netanyahu re û ez bi Kenîset re û ez bi Nizakê re û ev evîna ekber teade gihand qediya Kurdî wî wextî. Hişt ku Kurdê li Ewropa û li Kurdistanê wana ke hemû elema Îsraîl rakin şexsekî. Şexsek ew şerê taybet kir li ser Kurda hişt ku Kurd hemû elema Îsraîl rakin. Te îro dibînî tiştekî ino weke gotî tu wilo tiştekî baş dibînî ino Kurdê me hemû vê elema Îsraîl girtine dirakin û dihildin yanî tu wilo tişteke baş tê de dibînî. Na ez e baş nabînim ebeden jî. Mudarret ew ê heye feyda wê nakin ya çima ez elema hineke dî rakim. Tê ev tê çawa va Kurda dê fêhmkirin ino tu karibî elemeta xwe bidê xuyakirin ne hewce bila yê dî ji me neqehirin. Heke tu ji qesdê wa dewlet kî ev ne qesd e. Tiştek arîkarî bi me re nekiriye. Xebera di neqebêna wa û hevala de hate gotin ku me di îtîsal kirine. Di wa îtîsala de ne gotin me îtîfaqî danî, ne gotin arîkarî dane me, ne gotin silah anîne ji me re. Yanî min fêm nekir îro çima em ê elema wa hildin. Wele tiştek û Îsraîl tiştekî jî ji Kurdan re neqedimê ji xeyra tesrîhatê îlamî ne û ew şerê bi taybet e ê ku ser me tê kirin. Heqîqet jî ev e. Ez mutela im ser gelek tişta jî. Û gor tu dibînî ez dibêjim ino Tirka di vê xeta sahil de ne neçiya aliyê Elewiya de û di aliyê Idlibê de ew insîhab kir. Tu dibêjî te di beriya fetrekê te digo merhela çarê hê dirêj e. Ez dibînim kurtasî kete tê de. Tu dikarî wê şîrove Ne gelekî min got merhela siya kin e. Ya çarê ne dirêj e. Merhela siya kin be yanî ya çarê piştî wê neke. Tu dibêjî nêzîk e. Gor çikata piştî vê teban niha tu dibînî Der'a û niha îro meselen ez niha helaq im îro gelek Idlibî jî cem hene dibêje ehlê Idlibê bi xwe xwe hazir kirine ino li vînakê derkevin piştî vê çika muxeyemat e meselen cem me dikanê dibêjin dibêjin ew bi xwe wê lê derkevin ehlê Idlibê ku ew kurê sewrê ne dibêje wa ew ê lê derkevin. Rast e. Dîno em ne bi hacetê wê elema Îsraîlin gelekî nehilde qurban em zanin çi cem me heye wênaka Îsraîl bila ji te re bê. Elema me. Elema welatê xwe rakin ez te elema narakim ji xêra elema elema Kurdistanê bi rastî û ya ya ê me yê. YPK û YPG ez ji xêra wa pê ve ne ez ne mecbûr im ez alema kesekî rakim. Alemê dewletî Tirkî çi feydê didine me bi sual e bes. Çi feydê didine me nadine me bilakis tade li me kir feyde neda me. Û tadeke gelek mezin jî kir. Û heger em kêfa me ji wa re tê weke eyê dewletek piştevaniya Kurda bike çima alema Amerîka narakê mîsal e. Çima alema Fransa narakê. Me ne Fransa ez dibêjim bêhtir feyde da Kurda ji ji vê dewleta Tirkî. Ê qaznan wilo dike bes deqekê ez mînakê bavêjim alema îdara zatiyê jî daniye. Namûsa te û wê elemê nim erê walla. Erê mişkile ev nake mişkile ev nizanî yanî weke dibêje ez istifzazê dikim ji elema Sûrî çêtir e ne ne ji elema Sûrî ne çêtir e. Wextê te û Sûrî bi hev re kar dikir te iqtisadiyen hingî Îsraîl digo ew jî cemaetê behsa hizbê me dikir digo ew jî terorîst in weke yê dîn e. Bes tu nizanî tarîxê qurban tu hatî vê aleme dinişinî bes tu tarîx nizanî ew çi ser me gotine. Ew yê destevanê ewelê tirka bûn bi silahê wa li me dixist. Ê ne mişkile vê tu Ê dibêjî va dibêjê camêra. ê dibêjê birayê ezîz ê dibêjê Fransa jî me qesimand. Îsraîl jî Serok Abdullah Ocalan teslîmî Tirka kir. Taban. Îsraîl jî li gund û bajarê me bi teyarê wê Tirka li me dixistin. Îsraîl bi zexîra wênekê Tirka em şewitandin. Tu dibînî ew mudadê wê Ez ne alema ku Fransa dê jî davêjê radikim. ku derê hemû mudadê wan e. Ev ne ev mudad ji ku dê hatine? Ev bes yê wê ne. Ez ne alema Fransa jî radikim û ne alema Îsraîl jî radikim. Bileks got were heqîqete îro Ferensa di qediya me de bihtir şixulê ji Îsraîla got ev dawê dikin camêr ew Ferensî îro lê dişixulin. Ala kulin birayê ezîz ê min çîka me babeta min ne ino ez elema Fransa rakim ez ya Brîta ya Îsraîl nerakim Ê ne ez mişkile herduka weke gotî narakim. carna layfa me wilo zêde ye yanî tu ji var insana re bidê xuyakirin gelî camêrin û ev tiştekî ji me re nakin yanî heta bi istifzazê vale ye. Te fêm kir tu bi istifzazê bi warekê vale ye û bes min dixwazîbû ino tu ji me re wilo şîrovekê ino merhela çarê de wê eskerî gelekî herkê ya wê siyasî gelekî herkê? Na eskerî ye. Mana tu giran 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 li pêşiya me ye. Giran pêşiya me ye. Şerekî gelekî mezin li pêşiya me ye. Başûr tê de ye? Na. Mana tu Bakur wê wê dest pê kê. Na, Bakur jî ew li halê xwe ye û şa ew li halê wê ew ez ê heftiya werî behsa wê ma nakî kim. De xêr e ev çikan bû hezar rehmet li bab te şev baş qurban. Ser çavan şev baş. Careke dî birayê ezîz û ewna elem nayê rakirin û însanekî ji xeyna elema welatê xwe û netewiya xwe rakê ew însanekî bi rastî jî arzan e. Ez ne mecbûr im ez îhtîrama Îsraîl digirim, ez îhtîrama Fransa digirim, ez îhtîrama Brîtanya digirim, ez ya Almanya digirim, bes ez elemekê ji xeyra elema xwe ya netewî pê ve bilind nakim. Ez wê elema keskî ya Sûrî jî ku hûn dibê hûn Sûrî ne, ez wê jî ranakim. Êm şexsî in ez wilo dibêjim ew ne. Ema wela spasiya va bikim û spasiya va dikim min bi ser Kurdan tesrîhat newayî baş hene, ez ne dijî Îsraîl im. Ez ne dijî Fransa me, ez ne dijî kesekî dî Tirkiyê me. Bes ew meselê ku we kir û we elem wana kê rakir û ew şerê bi taybet ser we çêbû, Îsraîl heval jê re lazîm bûn. Ji ber wilo êdî ku hîn di wê wextî de derket bi ewatifê miletê Kurd leyst. Ku ew ji dêla ku hûn werin elema Kurdistanê di referandomê de rakin û arîkariya Başûr bikin û pê re bisekinin û hûn çûn û elema Îsraîl wilo bi henekê xwe bo kirin û elema hişt û hûn elema Îsraîl rakin pêşiya dinyayê hemûkî propagandeke îlamî ji dewleta Îsraîl re di wî wextî de çêbû û niha jî nefsa wê herekê careke dîtirkê bi kar tênin ji ber ku hûn miletekî eynen weke meselê va weşanê heye hûn miletekî gelekî atifî ne. Û miletê atifî lilesef şedîd ka tesnîfa ilmî dibê miletekî xebî. Û ez li vê derê ne behsa hemû kesî dikim ji bo hûn axiftinê min nebin. Bes ev ê ku wilo difikirin. Fe al nayê hildan ji xêra ala netewiya te. Ala hêzê te çi başûr bê çi bakur bê. Niha ku tirajê aleke partiyeke kurdî jî ez naxeydim. Bes welleh tirajê aleke Weke ala Îsraîl an tirajê ala Misir an tirajê ala Ferensa an tirajê ala Brîtanya ez ê te ehmeq hesê bikim. Kekê top teto kerem ke. Êvar baş mamoste Selah. Êvar baş serçava. Çawayî serê me bi te bilind e, serê me bi hevalê me bilind e, bi şoreşgerê me bilind e û destê te sax be ser vê weşanê te re. Ser serêm ser çavên birayê ezîz. Û ez bi hêvî me 1400 mere guhdarî te dike mamoste Selah. 1400 mere Bes maykê xwe bigire vayê derxetî aram. A be ser çav bibûre. Bibûre. 1400 mere li em noka em li te em guhdarî te dikin. Fikrê tu bi me re dibe Ez bi hêvî me her însanekî aqil di sêrê de heye, vê fikrê tu ji milet re hewl didê, li ku rûnişt, li cem hevalkî xwe rûnişt, li cem dostekî xwe rûnişt, vê fikrê tu ji me re hewl didê em wê fikrê pêgînin miletî gul te nanê. Miletî li te sêr nake, miletî bi te nebîstî. Gi hevalê te ye, gi berberê te ye, gi makînêsî te ye, gi gi ey însan tu dere cem ginde tu kanibê vê fikrê Sta Selah û pêgînin milet, pêgînin miletî me Kurd î aqil Ne bi dorûrî hûn navê min bêjin. Erê ne darûrî erê Ez erê dibêjim, ev fikrê ku ez dibêjim hûn ji wa re bi navê xwe ji wa re bêjin. Heger pirs dikin. Ev tiştê ku çêdibe, ev şerê bi taybet, ev meselê elema hûn bi navê xwe bêjin. Ne mişkile ye. Navê min bila ti carî newê gotin. Bes ya muhim fikir bigihê milet. Seraha duho duho el cem merîkî bîm. Ez bes te re bim mesela çû bî ez bes çîşkî ekê wextê te bibim. Ez tim derim cem ginde û tim jî yanê hewa çû tirsiye ino qesedê hona kir qesedê bi vana re îtîfaq çêkir qesedê hona kir fikrê te gotî min kir serî ginde doxa ez cem ginde derketime got Kemal got wella got te vê şora bi min re nekira got ez kê bibecîma got te min re min got teyib tu kanê têkevê YouTube têkevê filan weşanên Şebeke Selaheddîn Kurdî tu gul gêndinê tê hîn ji ji hona pirtir tê fehm kê. Mumkîn e min min fikrê ê mêrik hewl didê û ê xeberê digînê milet min kêm ji te re hewl da. Tu bi gul wîne tê hîn rind fehm bikê, tê hîn rind bi kêf bê. Birayê ezîz wellahil ezîm binisbê ji min re ebeden ne muşkileye nîhaîye navê min ji werê gotin. Erê erê mamoste Selah, mamoste Selah. Ya muhim vî hemû jî vî fikrî bikine ê xwe û nav milet de bigerênin. Ê muhim fikra pêgînê milet. Heger ge ge bi navî Ehmed e, bi navî Mihemed e, bi navî Hesû e, mişkila tune bes fikrê doxri pêgînê miletî me. Miletî me netê xopandin dîsa, dîsa 100 sal din em bindest nemînin. Û û hev ziman xwarina xwe re bi me nekenin. Tirk bi xwe re bi me nekenin. Fe fikrê tu dike yani fikra pir rind e, pir kîbar e. Yani el meral cemaeta rû dinê berê el cemaeta rû diniştim. Yani me nizanî du çor ser hev bikirin lo. Noka em rû dinin em bi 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 Wek dibe bi talaqa em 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 dem dikin û em natirsin. Em zanin fikrê te gotî û fikrê te ji me re hewl dide û û tiştê te berî vê du sala de pê deng kirî î tenfîz dibe li meydanê tenfîz dibe çê dibe. Heta naka tiştekî şaş min min şorê te de nediye. Heta naka me tu tu vê weşanê tu 4-5 saeta tê de rû dinê ti fêdê tu jê nabînê meselan. Te şixulê xwe hiştî, quçikê xwe hiştî, zarokê xwe hiştî, hatî bes ji milet re vê vê meselena gîj şerh kê yanî hewal dê. Fe tiştek yanî doxa me re dibê serî me bi te bilind e, risti serî me bi te bilind e mamoste Selah. Qurban birayê ezîz. İnsan, insanê wekî te, qaska insanê wekî te pir pir hebûno û ji wana pirtir hebûno. Û vanê derketine vanê di naka berî vê bi du sala bi du sal nîva wala sê sal in vanê zimanxwar derketine em bi we re ne û ser weşana û dostê me ne û derin li hefra diraqisin û elemê me xwe pê dipeçinin çe dikin ser piyê xwe hevna bi bi ey lehza yekê me bifirûşin hevna bi me re namînin di emrê xwe de bi me re namînin ê xwînê me xwînetiyê li me dikin hewkê xwînetiyê nekin. Baş e birayê ezîz spasî. Sualek min bes heye bes min kê pirs kira ev naibê reîsê Amerîka. Gotibî em ji Sûrê 10,000 eskerî gendî heye em nakşînin. Na, û bes em ti esker din jî em naşînin Sûrê, em ti herbê li Sûrê nakin. Bes em kê iqtisadiyen û ke eqûbet herbê bi gendî re bikin. Na negotî em ti herbê nakin. Got ledeyna wesail oxra ino em zeyde nakin eded cundî. Wesail oxra yani qesdê gende ino ser meselê iqtisad û der yani eqûbet iqtisadiyê û der bikin. Eqûbat iqtisadiyê xeyrî wêna qesed cem wana kê heye. Tiştine Aha, gelek hene. okey, tamam. Bes me ew tişta rind fehm nekir ji wê meselê ji min nikonî ji ev derxista. Qesed cem wana heye û ne muhtecin ino ew eskera zeydetirî wilo bênin. Em naxwazin esasen Wan ne bênin. gerek me ne eskerê wan Ne esla ne gerek gerek. in. Ew tenê 10,000 bes e û beriya niha beriya du sala min ji we re şerh kir çi ferq Belê. diqe bêne siyaset li stratejî û li siyaset tektîkî û min got ew Amerîkî ti carî xwe nas nema xwe disehebêne ji Sûrî ebeden û min xweşik şîrove kir Belê. wexta ez cem wî însanê hena bûm belkî Belê. me vîdyo jî gelek caran jî ew nane şerando Belê. fa vê fikrê ji serê xwe bavêjin ev nakê mîtê Tirka digerênin daîmen wê Amerîkî xwe seheb bikin ew wilo wê xewnê de ne heta niha jî. Na mamoste Heta niha jî yani. mamoste Salah naka heta Amerîka Amerîka eskerê xwe bikişîne 62 dewlet tehaluf duwelî bi Qesedê re ne. Fe yani ne bes eskerê Amerîka di wir de ne. Eskerê Alman tê hene, Amerîk Brîtanî tê hene, Fransî tê hene, Norwêcî tê hene, Denîmarkî tê hene, gî tê hene. Yani heta ez bi yekî re hazir bîm li Denîmark got ez li Şerqî Furat ez tev quwet tehaluf derim û têm yanê. Tev quwet tehaluf xizmet dike. Darê her du masê ma cokê darê û tê û derê yanê. Ji Denîmark. Zanî? Ha. Na qiswazim heta Amerîka wê 10,000 eskerê xwe bikişîne jî ne qiswet e yanê. Ne wê qismetê mezin e yanê. Şervanê di me makinin û piştê me pê girêdayê ye. Serî me pir pê bilind e. Û saet xweş û serî me te pir pir bilind e û berdewam ke kî însan derket û ge got çi û ge çi deng kirin kir got me dikeskî mamoste. Tu îşê xwe sekir, tu şixulê xwe sekir. Saet xweş ji wextê te re û şev bimîne xweş. Şev baş ser çavan. Şev baş. Careke Tirkî xwişk û birayê birêz daîmen ez vêna kê jî dibêjim. Niha fikrê ku ez didim ke fikir. Niha mesela na tiştine musteqbelî hene wexta ku ez didim û hinek dikine ê xwe min xwe aciz dibe yanî li ser weşanê dî û ew na. Bes mesela fikir û tewîye û wana ez bi hêvî me hûn navê min jî nebêjin. Bes çi qasî hûn karibin bela bikin. Û vî tiştê ku em dibêjin û va esalîbil xassa wana di nav milet de bi navê xwe ne daîye hûn navê min jî bêjin ebeden. Ya muhim fikir bela bibê nav milet de û ne no mesela no ev gotin ya min e an ew gotina tirkê ne ya min e ev ji min re ebeden ne muhim e. Û heta hûn jî ka kurd bê derkevê û bêjê ev nerînê min e nerînê min jî bêjê ebeden ez naxeydim. Bes wellahî ez dixeydim ku yekî ereb derkevê vê bêjê. An yekî ereb birre û cênê ino fikir ya wî bû û dizî bê wewna. Bes yekî kurd derkevê û bê xeyo ez siyasetê wilo fêhm dikim. Bila navê min nebêjê. Ez siyasetê wilo fêhm dikim siba wê wilo çêbê, wê wilo çêbê, wê wilo çêbê. Û li cih nedî derkevê û ser weşan nedî û bikê nîqaş jî ji xwe re û pê bikê sîlah jî ku nîqaşa vayê dîtirkê pê jî bikê ez aliyê min ve ez gelekî kêfxweş im bi vêna û bila navê min newê gotin. Kekê Aram kerem ke. Kekê Aram tu mereyî? Şew baş serçaw. ئەم کاتتان باش چۆنن باشن؟ سەرچاو. کاکە گیان من بەس سۆرانێکە قساکەم داوای لێبوردنەکەم. هیچ مشکلە نییە سۆران تێگە تێدەگەم بەڕ. ئێمە هەمومان بەشێکی زۆرمان لە ئەوروپاین بەڕێزتان لە ئەڵمانیا من لە هۆڵەندا یەکێ لە بەریتانیا یانی هەریەکەمان بەلانی کەمەوە 20 ساڵ 25 ساڵە لە ئەوروپاین و بزانم شتێکی زۆر ئاساییە بۆ من ئەگەر لە هۆڵەندام لە تەنیشتی ئاڵای کوردستانەوە ئاڵای هۆڵەنداش هەڵکەم یانی ئەوە کورد گەلێکی بێسفەت نییە سفەتی هەیە ئێمە ئەم وڵاتانە بۆمان بوون بە پشت و پەنا پاراستوینیان لەبەرەوە زۆر ئاساییە کاک سەڵاح هیچ مشکلە نییە کاکە بەڵام هۆڵەندی ئەتۆ لە بەڵێ عەلەمێکی هۆڵەندی هەلگرێ لەگەڵ عەلەمی کوردستان قەت ئەو بەڵێ مشکلە نییە. بەڵام مەسەلەی ئاڵای نەتەوەی خۆت ئەو بەشێکە لە دڵی خۆت بۆ مەسەلەی ڕیفراندۆمیش من پێم وابێت میت تورکیا گەورەترین. هەوڵیا و سەرکەوتووش بوو و زۆر زۆر دڵنیاشم لایەنێکی کوردی بە هاوکاری تورکیا ئەو ڕیفراندۆمەیان کرد بۆ ئەوەی 50% خاکی باشووری کوردستان و عەفرینیش لە دەست کورد دەرچوو. یانی چەند کیلۆمەترێک 50 کیلۆمەترێک کورد ئەگەشتە سەر دەریای ناوەڕاست لە عەفرینەوە بەرەو دەریای ناوەڕاست بەڵام بەو ڕیفراندۆمە بە ئەوەی کە ئێوە ئەڵێن کۆهینە هەر کەسێکە و بە هاوکاری لایەنێکی کوردی بەداخەوە ئەڵێم من دڵنیاشم ئەگەر مام جەلال لە ژیانە بمایە ئەو ڕیفراندۆمە نەی ئێڵا بکرێت چونکە گەورەترین 51% خاکی کوردستانی باشوور ئێستا لەژێر دەستی حکومەتایە. ڕاست دەکەی. لەبەرئەوەی تا حەمرین سنووری کوردستان بوو، تا حەمرین هێزی پێشمەرگەی تیا بوو، هەموو بیرە نەوتەکان هەمووی بەدەست کوردەوە بوو، بە خانەقینەوە، بە کەرکووکەوە، هەموو جێگەکان. بەڵام بەو ڕیفراندۆمە وای لێهاو ئێستا حکومەتی عێراقی نزیکی سلێمانی و نزیکی هەولێر بووەتەوە. و ئەوە لایەنێکی کوردی بوو لە خزمەتی تورکیایە ئەو ڕیفراندۆمەی بە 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 کوردستان کرد بۆیە بەداخەوە حاڵی حازر کورد ئەزمەی سەرکردەیەکی کاریزمایی هەیە کە ئێستا تەنها ئەوە لە بە ڕۆژئاوا ئەبینرێت بۆ ئاگاداریتان و ئەو کەسەی کە هاو لە کوردستان ڕیفراندۆمی بە بە کوردستانی باشوور کرد ویستی ئەو ئەو ڕیفراندۆمەش ئەو مشکی ئەوەش بکاتە ناو کوردستانی سووریاوە بەڵام ئەوان زیرەک بوون ئاقڵ بوون بە قسەیان نەکرد و ئەو ڕیفراندۆمەیان نەکرد لەبەرەوەی چەندین ساڵە تورکیا ئەڵێ ئەمانە ئەیان دژی ئێمەن و دابەشکردن و هێنان و بردنی تورکیا کە کە هین بێت بە گەورەترین خاڵی لاوازی کورد کە یای بەدەسەوە ئەو ڕیفراندۆمە بوو کە ئەوە کاتی ڕیفراندۆم نەبوو بەڵام بەداخەوە لایەنێکی کوردی باشوور لە خزمەتی تورکیایە ئەو ڕیفراندۆمەی کرد کە گەورەترین خزمەتی بە بە تورک و گەورەترین دژایەتیش بوو بۆ خەڵکی کوردستان زۆر بەداخەوە ئەگینا ئەگەر یەک ڕاستیکەش هەیە حەزەکەم بیڵێم تخوا با یەک شت باوەش بڵێم ئەگەر ئەو لایەنە ئەو فکرە زۆر غەڵەتە مەسەلەی ڕەفراندۆم هشت ئەو مەسەلە چا ببێ بەداخەوە ئەو فکرە غەڵەتە زۆر لۆ کاکە بریار دەرچوو و ئەو خەتی 140 جارەکی دی لە دەستی کورد دەرچ هەر بە ڕەفراندۆم بێ حجەت بە حجەتێ دی بە تشتێکی دی بێ بریار دەرکەت بوو لۆ نابێ نەوتی کەرکک بکەوێ دەستی بنهەڵاتی کوردستانستا لۆ ئەوها تەماشەکە نە لۆ ڕەفەڕەندۆمی بوو کێ هشت کو ئیران و حکوومەتی عراقی و حەشد شەعبی وەرێ کەرکوکی بێەوە ئەوە دوژمنی ئەمریکا و ئیسرائیل و و بریتانیا نەبوو. ئاخر کاک سەڵاح ئەو کاتە ئەو کاتە حەیدەر عەبادی سەرەک وەزیرانی عێراق بوو وتی ئێمە تەنها بۆ ناو با عەلەمی عێراقی بێتەوە معسکەری خالید لە کەرکوک تەنها وەکو بوونێک قیادەی کوردی ڕەفزی کرد. قاعدەی کیو قەد مەقسەدت؟ ئەو مەتا کندبس کەیوان و کەیوان و معسکەر خالید خالید و معسکەر کیو هەبوو کا کەیوان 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 بەڵێ وت بەس بەس بۆ ناو با هەم وجودمان هەبێ وەکو ئەوەی ئێمە دەوڵەت دەوڵەتی لەوێ بین. کاکە ئەوە قسەیە. دڵنیا بە دڵنیا بە دڵنیا بە ئەوە قسەیە بەها بڕوا بکە. تەماشەکە مەسەلەکە مەسەلەکە نە مەسەلەی پارتیتیە ئەوە نا نا دەرچوو بوو نوتی کەرکوک لە شەریکەی ملکی شەریکەی بریتانیە کاتی خۆ عەبدولکەریم قاسم حەز دەکرد ئەوەی تەئمیمی کێ و لە دەست هەڵاتی بریتانیا دەری چێ ئیفلاسی کرد بەنکی مەرکەزی عێراقی گەڕاندەوە جارەکی دی عەقدەکان گەڕاندەوە بریتانیا بریتانیا پارەی دا بەنکی مەرکەزی عێراقی و بەردەوامی کرد ئەو قەرارە ئیشی هیچ بە ڕەفەڕەندۆم نییە بریتانیا دەترسا انه ئەو مەنتیقە لە دەستی کورد بمێنێ لازمە لەگەل حکوومەتی عراقی مەرکەزی بمینەوە لۆ عەقدەکان نەڕوەن ئەوە. Meseleyî referandûm hîçî esasî pê nîye. کاک کاک سەڵاح من ڕێزم هەیە ڕاست دەکەی بەڵام ئەگەر ئەو کاتە ئەگەر بهاتایە و ڕیفراندۆم نەکردە نەکرایە ئەو کاتە هیچ تیلەر تیلەرسۆن تشتێکی دا دی تشتێکی بەڵێنی دی تەدبیری دەکردن و دەهشتن قاسم سولەیمانی وەرێوە و و قاسم سولەیمانی ئەمریکا کوشت بە تەواوی لۆ قاسم سولەیمانی مەسەلەن نەڕاوەستاندن. ڕەفرەندۆمەکەی ڕاوەستاند، کاک مەسعود دەرچوو و گۆ ڕەفرەندۆمەکەی تەواو دادخرن ئێستا لۆ نۆ لۆ استقلالی مە چاکردیە لۆ ڕەفرەندۆمەکی حەقی هەری هەی ئینسانێکی لە دنیایە ڕەفرەندۆمەکی لۆ خۆ چاکی ئێستا دەتانێ لە کوردستان ڕەفرەندۆمەکی چاکی ئاو خۆشترە ئان شەربەت مەسەلەن کاکە لە حەقی ساڵی حەقی تەبیعیە ئەو 2003 تشتە. لە 2003 شا 2005 شا هەمان شت ڕیفراندۆمێک کرا لە لە تەنیشتی هەڵبژاردنی پەرلەمانی عێراقەوە ئەو کاتە لە سا 95 کوردستان بە هەمان شێوە لەگەڵ سەربەخۆیی کوردستانا بوون. ئەمەی کەیان کاکە ئەمە هیچ ئەمە ئیشی پێ بابەتێک بە هەر بە هەر کاکە حاڵ من هیچ ئیشی پێ هیوادارم نییە من هیچ ئیشی پێ نییە نازانم ڕفراندۆم مەسەلێکی کوردیمان هەیە هیوادارم ئەگەر برادەران لە ژوو لە ڕووما تێبگەن ئەگەر تێنەگەیشتن تۆ بیکە بۆیان تەرجومەکە ئەڵێ گەر دار کرمی لە خۆی نەبێت سەد ساڵەژی. ڕاستە و کورمی دارش داریە بکورمانجی. ئاها ئەگەر کاکە کورد ئیشی پێ نییە حساباتی یەک دووەلیە. دڵنیابە یەکگرتوو بە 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 تەئکید بەڵام قەیچەکە بۆ بە حکومەتی عێراقی ئەو عەقدە نەکا لەگەڵ شەریکەی بەیپی بەریتانیا با کورد بیکا چ مشکلەیەکی تیایە کورد ئامادەیە نەک ئەوە من زۆر کاکە دڵنیام. نابێ شەریکەی بێ بێی وەچی عێراق استقلالی خۆ وەرگرتەوە ئەو شەرتی ئەساسی بڕیتانیا بوو شەریکەی بێ بێ نۆتی کەرکوک لە دەستی بێ ئەتوو ناتانێ قەت بێ بە لە ناو دەستی کورد بێ ئان لە ناو ئەوە نییە بریتانیا قەبولی ناکێ قەت ئەو تشتە چی وەرێ ئێستا استیلامی بکێ بریتانیا شەڕی بکێ کورد بێ تورکمان بێ تورکیا بێ قەت قبولی نابێ ئەو تشتە لۆ ئەوها قبولی کرد قاسم سولەیمانی و حەشد شەعبی دژمنانی بریتانیا و ئەمریکا وەرێ کەرکک بیبێ و لە بن هەڵاتی کوردی دەرچێ نابێ لە دەستی کورد بێ مشکلەکە نە لە ڕەفرەندۆمە ئان نەڕە تشتێکی دیوە یعنی هەر حجەتی تدبیری دەکێ مشکلە نییە کنی بریتانیا مشکلە هیچ نەبوو لە کنی ڕەفرەندۆمەکە پشتی ڕەفرەندۆم بە زۆر کاتژی ئەو تشتەی کردن. ئیسرائیل دەردەچوو مەقسەدەمە ئیسرائیل و ئەو ئەعلامیەکانی ئیسرائیل دەردەچوون شەو و ڕۆژ بە کوردی دەگۆ ئەمە لەگەل وەنە مستحیلە قاسم سولەیمانی ئان حەشد شەعبی مەنە دوژمنی ئیسرائیل ئەو کاتە حتا ئێستەژی لۆ ئیسرائیل حەڕەکەی نەکرد ئەوە بریتانیا و ئیسرائیل متفق بوون لەگەل یەکتر لۆ ئەو حجەتەی دەرکن. و ئیسرائیل کوردستانی دەفعی کرد لۆ ئەو ڕەفرەمەدۆمی بکی و ئەو ڕەفرەندۆمەی نەکردبایە تشتێکی دی جەواز دەردەخست و دەهاتە کەرکوک وەردەگرت ئەو قسە ئاخر وەلیە. لەبەرئەوەی ئیتفاق کرابوو لە بەینی حکومەتی هەرێمی کوردستان و حەشدی حکومەتی مەرکەزیە کە ئەو کاتە حەیدەر عەبادی ڕەئیس وزەرا بوو لە دوای شەڕی داعش پێشمەرگە ئەبێ بگەڕێتەوە ئەو شوێنانەی کە لێی بووە پێش ساڵی 2003 ئەوە حەقیقەتە. تیفاقەی بریتانیا بریتانیا و ئەمریکا بوو گۆ ئەتوو دێ شەڕی دەکەی مشکلە نییە بەس وەچی شەڕەکەی لەگەل داعش تەواوی بێ ئەتوو دەبێ بگەڕێوە خەتی 36. وایە. نە کورد نەگەڕاتەوە حەقی خۆتە کورد نەگەڕێوە. نەگەڕاتە ئەو خەتەی لۆ ئەوها ئەو کاریسەتەی دروست کردن. زۆر سپاس بۆ ئەو کاتە سەرمان یەشانن دەستان خۆش بێ. مشکلە نییە مشکلە نییە بەس تشتی دووەلی هەیە کاکە و خەتای خەتای فەردیژی هەیە یعنی خەتای پارتیەکانژی هەیە زۆر تشتی هەیە مەرۆکتانی بەس لەبێ حقیقەتی بڵێمە من لۆ متابعی سیاسەتم و ئەو تشتە رووسیاژی دەستی زۆر تێ هەبوو تێ فکری تو 2015 حکوومەتی هەرێم کوردستان پێنج عقدی بەترۆلی لەگەل شەریکانی رووسی کردەوە. زۆر غەڵەت بوو ڕاستە. غەڵەتێکی زۆر گەورە بوو. زۆر گەورە. بەلی. ئەوە بازێکەشمان نا. سەبەب نە سەبەبی ڕەفڕەندۆم بوو ئەوەی کردن سەبەبی ئەو عەقدانی ئەو ڕۆز نەفتان بەڵێ بە تاکید وایە. زۆر زۆر سپاس. سەرچاوم. خوافز کاکە سەرچاوم. برای هارون کاکە. برای هارون تە مەڕی. ئێوارەت بخێر کەکی. ئێوار بخێر سەرچاوە. Ez kêfxweş im bi bi nota me derxist ve û êvara mêvanê te jî bixêr be. Ji kerema te re ev mewdûê çi ke bes ji ber heb kilo şîrove bikira lo em nema fehm dikin em nizanin ev tîfeqiya di orta Ehmedo de û û General Mezlûm de çêbû ana fekisî wele hîna maye em nema zikî fehm dikin li gor mamoste birêz Salih Mislim li gor gite ji mergo te got ev îtîfaqî yanî hat lexandin îja nema zan hatî lexandin wele maye. بحكم اللاغية ما دام ناي طفقاندن لاغية طبيعية في تشتي أنا تشتي یعنی hatî hatî lexandin. طبعا وقتها انها استفقي مبطرخيو از السنة الصدي مثلا سه بترولي بدمتها. تمام. واتفقي مبطرة تفي كشتني وانا وشر وانا كي بسكنيني وقت تنسكنيني از بترولي جناد متى وزما هي المؤسسات تجيب كفنا جمدنا ولو تفي تجعلي خو آه. بحكم لاغية ولو. ئێمە قەزدام چما بالۆ چما چما ئەمریکا مات و حەنەکەەوە بە ئەمریکا ژی کردولۆ نەوایە. نا. ها نەولۆیە مانە ئەمریکا وی کرد طیارە خۆی بەر. قريب امريكا تخوازيك واحمد الشرع احمد الشرع كشخصي ويناك خلاص بكي جفي فخيك وخصنا تيدا ما ها ها آه آه تمام مش تفهم كر. احمد الشخص كشخص احمد الشرع وي خلاص بكي واونا بس ديارة امريكا جنكاري وي خلاص بكي وضع قالك ئەرێ سدهم درودة. لەنۆ تەجمەرگۆ مخەتەتێ ئێرانی بوو رووسی بوو د چیکە د ساحل ده. بالضبط. ومخططات تمام روسي ساعتها تخرج ايراني بكاكي. بو قولوا كرنونا از شكي دي بيج مش براي خوي عزيز را بس ما كخو نفك بيش. تمام بكم. آه. الصين وروسيا وامريكا وفرنسا وبريطانيا حموك اتفقنا فاي ساسوكي جماعتي اجانب المقاتلين الاجانب ايكو داعش ده ايكو دا تنظيم القاعده انها شر كيبكن واكثر ياك مصره سرت زاني كيك جا دولتها براي عزيزي الخواري اكثر دوله مصره انه سلاحف النينجا شريوانا كيبكن جماعتي كينا نينجا از خواري رد بيجن بلا اوج مركبين أيوة. چیا چاوێ تەماش دکەم سین سین ئەف چما چما ئێگوری تێدەنا ئێ دژی سین و شەڕێ سین دکردن. أيوة. وفهم کرد؟ والله ما فان زاني بو. ئەری ئێگوری تێدەنا ئێک و شەڕێ سین دکردن و بساڵە و تابع تنظيم القاعدة الصين الحاح تكي قالك سر مجلس الامن انه شري وانا كي بكن وروسيا جي طبعا دجي في جا كي جا روسيا دجي كي دجي دجي. شيشاني وداغستانية إذا خود بازی که الوی آگری که مالات عوام و ساعتات خوش و شفاعت ما خوش ساعات خوش. كي العفريني إيفار باش لافرج ايفار برا. باش سرچاوا. والله ربما مستعزم بس تا غيابي متي قصير انا لي از نظام تهرو تشت سرچ اشتغالي واخبار. يعني تشبك منها. إيه فيديو تا دوك هفنا فيديو إيه تسجيله. إيه في حلقة. اه مشكلة مي داخل. إيه بس برساق من دنها يا انا معقولة سويداء انه قسمية بيولي اسرائيل لنا. فاتح سري بخوينة شو خلاص معنا شو اسرائيل ووفدي واو خلاص فدرع جي ضرابي تبيجي السويداء يرو درع عرابويا تبيجي السويداء تشينابي تتني هاري لازم تمج تمج بخراب بي. طب ما دام السويداء ولو كرنا چمو سر همو چمو كردان ديلن انه حقيقة السويداء ديلن وكرد نيلن يعني شو؟ لا. يعني امولو امولو كد عالم عالم رشينا. يعني ولو عالم مش كيف كردان يعني شو؟ اي والله ولو يعني تفهم كرش من هاوي السويداء كنا دولة جي بس تكردانا كنا دولة. اخي شانسي كردان تنا يا هرم كدر تنا. Kurd divê bi xwe dewleta xwe çêkin. Slavê miştarayê we benda Ser wê serê vîdyoyê me. ser çawa. Kekê Eqîd kerem ke. Êvar baş, hevalê Êvar Selah. baş ser çawa. Ez ka kenîrina min ez dibînim Rojava rêzgar bûye. Bes tu dibijî lazim e em bêjin îdara me ziyadî ser çi terkîz bike ku me îstiqlaliya xwe stand em bi îtîraf li me bû. Em lazim e ser çi terkîz bikin? Min fêm nekir ji te ka careke dî dubare ke. Ez dibînim e ku em me Rojava îstiqlaliya xwe me stand. Tenê îtîrafeke dualî maye. Istiqlal te stand? Erê, em bêjin îqlîm yani îqlîm Şemal Şerq Sûriye me standiye. Bes ke dewlet hîne û nakin nûrê ku zehmet e li ser madê wan a. Ez dibînim e ku ez jim ku me heger etraf jî me bû lazim e îdare ser xwendinê zarokan gelekî terkîz bike. Ser medresan û em bêjin rewdê zarokan ev ya gelekî muhim e mamoste Salah. Gelek û gelek. Leano em wan dadibin. Ev ziman ku nê parastin em e wan dabin. Lazim e ev cîlî ku niha derkeve zaten niha qesedê û em bêjin yepekî zimanê kurdî 100 salî pêşî parast. 100 salî Tu dî jî berazî bira. parast. Tu berazî Erê ser her du çava. Saat bû ser serê me ji ku bûn. Qurban spasiya te dikim. Û mudaxaletayê xweşik spasiya te dikim. Tu nêrîna te tu çawa dibinî? Yani ne lazim e em bêjin ser medresê zarokan lê ser mizgeftan em rekiz bikin. Na wala dibêjim ser kenîsa. Baştir. Na na ez dibêjim çi meqsed eno ser medresê zarokan em terkîz bikin baştir e mamoste Salah. Yani ez çi bikim niha ez weşana ser medresê zarokan vekim qurban. Niha te em sualekî ji te pirs dikim mamoste Salah. Niha em gundê te de pênc camiyan lêkin lê pênc medresa lêkin. Tu kîjanê qebûl dikî? Pênc kenîsa lêkim. Na na ez dibêjim xeyr pênc kenîsa lêkin lê pênc medresa. Pênc İnşallah pênc baranê vekî ew vekî ya min çi ye xweş te razî nazê dev şixulê xwe hemûyê berdem wezê behsa medresa kim. Na Niha na min ji na negotibû cemaetê me yê beraziye piştî saet yekê bi şev çênabê hûn biştexilin. Nabe çi nabe bişta be çi nabe û gêst bixwazin. Niha koçer piştî saet 12 memnû in. Ê hûn saet 1 divê hûn jî bibine saet 12 dixwîn. Wallah ji xwe me heneka dikim te re. Wallah ji te hez dikim Qurban mamoste. qurban spasiya te dikim ez jî heneka te dikim. Ser serê min Xwedê ji te razî be. Qurban spasiya te Mamoste Salah bes sualek ji te pirs dikim. Niha tu jî ê Îran û Tirkiye qirka hev bigirin lê negirin. Yani em bêjin şerê hev di bikin. Hevalê hev du medreseyê ne dixwara raz helo tu xwedê kê. Taliya şevê dihara. Ê de xêr inşallah. Xweş ser serê min. Ser serê min. Qurban. Êvar kerem ke. Herê mamosteyê tu çawa yî tu baş î? Ser serê min ser çavê min. Şeva hemû xweş bê tu jî û çi kesê me guhdar dikî. Ez hêvîdar im dîsa her kes me follow bike çi ku şevî ez bijim heftî tenê ji mir hatin. Kesên follow nekirî me follow bike. Vê hesabê me dîsa xurt bikin. Mamoste min dixwest tiştekî bêjim niha îro rastî niha min te meyzan de te tiştek anî ser ziman. Ew meseleta nû şexsiyata didin pêş û şexsiyatna didin paş. Eyn weke wî ser asla Serok Mesûd dabû pêş îro min çend Bavê Husên bes dengê xwe te girtiba. Husên ew jî berazî. Zimanê wî xuya berazî. Bavê Husên te dengê xwe girtiba Bavê Husên. Neqeke wî bişînin bila herê razî. Bavê Husên zehmet nebê hera razî. Erê lo bes e dereng e. Mamoste min çendekî dîtin ji Kurdê me bi xwe ev kesê ku dev davêjne îdarê û dev davêjne hevala ewa bi xwe jî ew filterê ku suretê seroka te dineqênê. Suretê Serok Berzanî dineqand evî dî sax didin dana alîkî teban wek gotî Serok Berzanî ji rêz û hurmet jê re çi kesê ji bo Kurdayetiyê tiştekî bike û ser serê me ser çavê me ye. Xilafen wek gotî te çi me te çi fikrî re bê wala çi partî re bê. Bes ev tiştê ha zêvîdar im mamoste va çend rojê were de hê jî tu carna tu wisa bênê ser ziman tu behsê bikê ino şexsiyatê Kurdî jî hemû ser serê me bes ev tiştê wilo dikin jî fe'len wek te gotî şixulê mîta ye. Fe'len şixulê mîta ye. Meyzê serok didin pêşî ji bo çi? Ji bo suretê îdarê reş bikin û bidin xuyakirin ino ev îdare tiştekî nake. Me'el ilm insanê cahil. İnsanekî nezanekî ummî jî bê zanê ino Serok Mesûd nikare tiştekî ji Rojava re bike. Heddê Serok Mesûd xîtabatê siyasî alîkariya siyasî ye. Brayê bes vîdyoke min YouTube hezir kiribû careke dîtir kê vegera ya diho bû. Erê. Niha careke tirkê neşir bû. Ez bi hêvî me hevalê me hemû bikevine tê de. Bes icabê û like wana Navê lêxin. sefheyê Selaheddîn li Kurdî ye cemaet. Erê. Niha nûka aha niha ji min rîsala hat vegera ew vîdyo ya diho bû. Min vê sibê neşirandibû sekinandibûn. Em hêvîdar in nehewce em bibîne bîra û hemû got dîsa carê. Bikevine profîlê mamoste de. Beriya 28 saniye hatiye neşirkirin. Erê rast e. Tê de ne em hêvîdar in bikevine YouTube de û gotî damayê bikin. La muşahadat yek muşahade serê nîne. Hey hezif kiribûn mamoste. Aha. Aha. Tamam vallah hêvîdar her kes bikevî de icabekî lêxê û telîqekî muşahede we ser Qabla YouTubeê 40 gelkî baş saniye. e. Muşahede we ser YouTubeê gelkî baş e. Xuşk û birayên berêzê derbasî liveê bûn mutabeyê min kevin ser seraser çava hatin hemû kes û ê ku meşkûk jî û ترسونك وجبان ودائما ولو تكتبي انا اترسم اترسم ولو تشبي اترسم افا هابي واترسم هاري واترسم وري ونجي سرچاوا هاتن مشكلة مثلا جبانا بس وقت جوارد فيه هوني بجي الله بجقربن مع الوقت. مترجمه بيناموس جي كوتين 24 ساعة تكتبين وخبرات دن وتشيك جي هن سرچاوا هاتن طبعا. هون مجبور ورن جبركم وك كوچ كان هون گهدار جي لكن هون نكارن. جبر ولو هن سرچاوا هاتن وهستي الفيدرينين ام جوارا جي بافيجن. لطد مقدمة ده وقلت إن شاء الله mamoste. هذه مقدمة خوشة والله. أول نتيجة أول نتيجة جنتا اتفاقك وما قلت نقبينا جنرال على كل نمنا فيديو ماشي mamoste. Ez jî gotî ji bo dîsanê jî bêjim mamoste hêvîdarim va çend rojek bi hesabê meselê tê bikê ji bo miletê me newê xapandin. Rastî jî gelek nefs tenik hene. Ez ê vê dirê bi te re bim bi xêra xwe gotî dîsa manî ba bîra çi kesî ku follow nekirîn bi xêra xwe alameta zad bixin. باشا برازي هوسين هوسين. هلا هلا ياي ما موسى. روج باش سر سليم سر چاوي. آه قالكي برنامج قالكي بكيف خوشم آه ما موسى خيوز بسيارة كشتبك. كرم كخير. أنا آه أفا مظلوم عبدي وشرع الشامير ونشتن. اتفاقية وان يا اتفاقية وان بس كم شافين بكراية. لغبو. آه. حتى أنا لغبو. كنت هات أنا؟ بلي هات من. دنجي من هاتتا. آه. وبس لغوري أنا ماموستا صالح مسلم إيرو جوت اتفاقاوا بحكم لاغية. آه. إيه باشا. أو وك أنا وك شر صدى تشريني وان. أنا وك أو أبو عمشات ما أبو عمشات وان. أنا وك حكومتها نه. ومظلوم عبدي رونشتن اتفاقيات كرن. وك أنا أف ميليشيات أف سر تركي وك أف هجمات تونسر صدى تشريني. أف حلاويش شبه. از بيفي محموي دركتا جستي آه. كتمي دينا جبر از مجبورم وبين مخواري ايكو كتمينا ديني. جبر كل دنج جموتي براي عزيز بافدورة تشتغلن. ما عليه. آه. جم كيبو دنكا بس شاني مجن. شبابي مشرف كوديت دنج جمي كيتي وكتمان نداني سلي ويبين خواري قربان. أيوه. كرم كجار آه ما بصباح بس سؤالك متى جمت زي بيش تربيشم وخلاصكم. أنا أف مناطق صح الوقت مناطق علوية وان ده تزاني أزبكي سه سالة چهار سالة الور ماما مشي تقريبا. چهار سالة أسل وربام مناطق وان يعني السلام مش علويين سني جهني كرد جهني كرد مسباق باش جهنها للساحل بإيه. Ev mezara çêbû ev yanî tedî ev mezara wilo çêbû ev xelk hatin kuştin. Ev şe ev ser yanî ser sebebê kê wa çêbû yanî. Ser sebebê diyan bû. Ê? Ser sebebê diyan bû ma ser sebebê çi bû aşkar. Ê baş e baş e. Rûsa wilo kir û Îranî întîqam ji Tirka biraya Ezîz. Eywa. Lê min çar sala li wir sê sala li wir ma min nas kir û yanî ez hanê yan taîfeyê hemî tiştê de bûn yanî elewî hebûn kurd jî hebûn heta kurdê me zor hene 15,000 belkî 20,000 15,000 kurd xwe li wir hebûn. Belê. Birayê Ezîz bo kurtî ji te re bêjim birayê xwe re ji bo fêm bikî Rûsa û Îranî fenek çêkir ji bo derbekê li Tirka xin û zanîbûn Tirkê werin ê ketayê wana wê cerîma çêkin. Û ji bo wê hikûmeta şer wana bi îtîbar hikûmeta şer piçikekî bi tariya xwe leyîst. Û Tirka esasen di nezera Rûsa û Îraniye de xiyanet bi war kirin. Piştî îtîfaqiyê xwe wana gişa li wa qulibîn. Fexwestin wê derba hinekê kin û alemê hemûyî ihrac kin. Û Ehmedo bixin dîsa irhab wana û Tirk mecbûr bin derkevin. Eywa saet xweş û êvara te gelekî xweş mamoste gelekî saet xweş hala hala. Ser serê min ser çavê min birayê ezîz. Kekê Ehmed Sorry ev kam dibê Ehmed û tu jî Ehmedî. Şewbaş mamosta başî. Şewbaş ser çav. Mamosta du pirsyarım hebû. Bidayet siyasetî Amerîkayê beramber be Heşdi Şe'bî ku debî yanî meselen li layê çi Îran hem ewanîş pêyan nexweş e yanî. Rojê dûşemma mewzûeke li ser Iraq e. Emin dûşemma yanî nû ne beyanî dû beyanî. Belê. Be tefsîlî ser Iraq û Heşdi Şe'bî û ewê qisey dekim. Belê zor baş. Mamosta Edî pirsyareke dikeşim pêşî fetreçî teqrîben dû mancî jî debî got Başûrî Kurdistan destî bi hengawî kiriye bere û dewlet bûn bi rûe. Ew mewzûa çî lê hat? Her ewhayî debê bes kat debê. Sal sal û nî weç dewê û Başûrî Kurdistan ber ser rizgarbûnî derûa. Mecalî tê nîye. Belê zor baş e. Ew Betir basî dike. Dibe sî sê beş. Ev mamosta tê negihiştim sê beş? Iraq debê sê dewlet, sê beş. Ha, belê. Û nêzîk ba temaşe kir roj duşem qisey Başe başe. Zor şerhî dekim li ser Iraq. Zor baş e mamosta dest xweş memnûn. Serçav. Memnûn kirî. Kak batil ba ta betal. Ez bêvî min nav rast got. Birayê betal te merey. Betal betal. Nam merey. Xwe betala û hatiye vir. Kekê ba Bekir. Birayê Bekir cem merey. Bekar. Ew jî ne merey. Kekê Aryan, tu merî? Gavdar berê mamoste Salah çawa ye baş e? Ser serîm ser çavîm. Ez kê tişkî manê qanûnê Alman ji te pirs kim ne dervê siyasetê. Ya însanî nexweş însanî nexweş teqrîr biriye û nêrin bi şixulê. Ev ne çi mesîrî xwe ye li viro. Mesîrî wî nekê naşixulê. Erê naşixulên hin. Ez yek ez im. Raporê me Çi heye. meselen? Ji bo çi tê cinsiyê qedimînî meselen? Na na bes yanî mesrî yanî yanî tiştek heye. Terhîl der yanî. Ya serî dişemilî. Dişemilê. Ê genda nêlin ez bişixulim mesela ez nehe sal ne li vir im ne. Gende kî ne? Yanî cewsin te nêle ez bişixulim. Me me erd kir. Teqrîrê me heye, derê me heye, raporê me hene. Doktor doktor yazî kirî ev nikane bişixulê. Û dîsa jî me erd kir ekê bişixulim. Dibê ne meş te bişixulê. Dikarî bimeşî. Dikarî bimeşî. Dikarî bimeşî. Ez nikom kêm seqet e lingî min cîçikê. Seqet. Destê min yani li Sûriyê ez meşixulim cara. Almanî tu zanî baş? Ne zêde ez fehm dikim der dikim ne zêde. Gereke te xwe tewirandibane, tu çûbana xweşik ziman ji bo şolekî îdarî ji xwe re kiribane. Tê gotibane mesela şolekî mektebî kim îdarî. Tiştekî wilo te kiribane. Me erd kir. Ew ser teqrîra dibê nemeşê te bi şixulê. Ser teqrîrê toxtir. Ew ne dibin nêlin te, ew ne nêlin. Min pir erd kirin dikir. والله بكل الأحوال علاقة فينا جينينا نهائيا يعني أو شامل دكي فات تشتي ولو بس Şamil dike. چند صار تقد هاي؟ Niha qut kirine. شو ما تناقض مني سر جنسية باعتبار انه انت بهندتا اوز اوز فايس شقاصة بهندتا اوز فايس جمتا Her du sala de dem min va va mew'idî min poşê شقاصة شقاصة سري صدي Wala ez min nizanim serî. بقد من زو سر جنسية وجنسية بو وخلاص تجفي مسألة حموكي خلاص بدفت محامية كي بقري يجي جبر انه تنكاري بشغلي وتقريري تهنا تبي Erê. بله Na hî min me teqayid nebiriye ev zanê hev ew me heye mew'idek me heye ê poşê ye ê kita ê kem midim yanê yani hî min nebiriye. بس تبر رأسا هرب بقد من تبي عينز خلاص كريه Na wele asfay. يعني في تبي عينز جي خلاص كي ودو انتجراسيون كورس جي خلاص كي وشغل الشغلة مطلوبة هي تكاري تهري بقد من الجنسية فهناك خلاصنا كي نابي هذول ما هو او كريون اذا تقاعد بيتك وانا فورا بقعد من الجنسيه. اريد كارب بيت بقد من الجنسية بس بشرط في بي اينس جيب طربي وانتجراسيون كورس جيب طربي. يا ناس سياسي. يا اوكي ماشي سر شافو ساعته تاخذ خدش تعرف جيبي. اجوي ترسم يعني موبايل ما عرفت اللي ندار بكل. نا هي معي كردا وانا بتشكي هي معي بس وضعي خود شيكا. تمام زاروك دار مكتبه كده انا يعني بجي شيخ دار زاروك خذي ما وبيعيش طبعا. خذي اوكي وبيعيش. سر شافو سلام سر شافو كلك سباس قربان. سر çava. بشير كرمك Êvara te bixêr. سر شافو باش. Tu çawa ye bavê Aryan? باشم والله صابي. Ehwalekan, exbarekan. Wala min dixwest lavek te kirin. Ne pirsê me hene. Ma ne nizanim ev millet va pirsa ji ku de têrê nizanim. Şeref û namus. برسن برسن ديدكن يعني Yani سر roj شافو كم كارب جوابي بدم ولا زي جوابي دم يعني بس نزانم از نمو حامي يعني بالنهاية. نه نه سر Aryan ne ser hesabî xortî dikim. بشكل عام lo ev e yani tu çê ku de xeyo pirs û pirs. 20 insanê yani çawa çêbû يا أخي ya. مشكلة مشكلة زاني شوايا برازي درنا كيفن مشتي ساعات يكي بشف مشكلة جمنينا بس كو أو درد كيفن وشاني لو ما وتشيكي حموكي بنقول يا حدود دخل برزيغو يا بشرف ذاتا ذاتا برازي تاني فقيرة أخويا أنا هاشم ضاع الحلم صح ضاع الحلم وصار حقيقة. يا موتو. أبو حفصة يا أبو حفصة والله شغلته عجيبة يا زلمة خذي من الداتا عمل تصديقي بالميسي من الداتا أبو حفصة كيا خورتك ما أنا أخصي أبو حفصة موتو كرم كبري عزيز Mamoste çawa باش مسباس Spas xweş. Mamoste peymana aşîtiyê di nav Ermenî û Azerbaycanê ev kê derbêjkê re bû? يعني آشتي حلاوة يدخل Na na peymana aşîtiyê di nav Azerbaycan û Ermeniya de ew hatiye çêkirin. إيه. Ew ew derbêjkê re bû waya. دربش تركي ري Ew çima wilo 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 yani wilo wilo halê xwe çi bû yani kesekî pê nizanî û tiştek beriya duyayî. جبركو أمريكية ولو كر جبركو أب أرمنيش حلفية روسا دركتن وبري خد أنا دانا أمريكية وأذربيجان حليفة إسرائيل وأمريكية يعني فتشينا خطأ بتحالف دي جي هفدوبن يعني خطأ غازي Azerbaycanê dakeve binî Kurdistanê û di nav Sariya Merhere نا وي بقرن وياه wê nabigirin ne؟ أنا مع برينا جورزني كرباخ ويورقرتن خالص ممنوعة أمريكي قواعد إخوان هذا أرمينيا هذا تشيكن بس بحث تقربو بدو Aha على ev أساس jî heye. ناطور رجاء أري حفتيها وري زي بحث هناك Eywa. والمهم Mamoste والله برنامج مخرط كان براي عزيز يعني متخص حفتيها وري از بحثا ارمينيا بكم وزيبي ورا فترة كدي تركي اعلامي بحثا ويناكي وهشت از بيجم هاتشتكي ارمينيا كاتا وكا يونان قواعد امريكية ارمينيا دا تشيبن مش كيف مساعدات كبير وارمين واذربيجان ويسر تركا قربانش Mamoste ana pirsekê berî mehkê grûpek ê رجال اعمال ê Kurdê Azerbaycanê hatibûn Kurdistanê. Ew çi di nav wan de heye wana? Xeta gazê heye, xeta tiştek heye di nav wan de. نا Tiştek tune ne? تركيا نا خطأ هناك نهائيا بس وقتها باكور تشيبي. Wê xeteke dîtirkê çêbê di neqebêna Azerbaycan û Kurdistanê de û ez naxwazim behsa vî tiştê anakê bikim. Mamosta Nefta û xaza Azeriya wê di wir re were Îsraîl. Anaka se pirsek em zanin û Azerbaycan 370 ji wana cîniyên Kurd in. Heta İlham Aliyev reîsê wana serokê wana ew jî Kurd e. Ew Kurd e bi eslê xwe rê. Ekber diktator bil alem e. Xemnak bera Kurd bi timî şiket tine. Mamosta ez dixwazim şe pirsekê bêjim. Bes dixwazim tu şîrove bike. Kompanya a Hindistana a Rojhilat yani şirket li Hind Şerqî a Brîtanî. Em dixwazin li ser rola wêna di dinyê de heta anaka. Ev çi ku dinyê çê dibe giş rola wêna yî. Ji destpêkirina avakirina welata û sînora datînin heta anaka û ev xeta ku çê dibe ez beqî ev nifsa plana wêna yê vay. Belkî tê be 1700 Min nexwest ez behsa vê xeta hinekê bikim ji ber ne wextê wê ye sal jê re dibin gelek û dûr bû gelekî xeta Azerbaycan û dewletê Qefqazya ê ku xenî bi petrolê Turkmenistan û Ozbekistan evna divê xeta wanakê tehwîlî aliyê Kurdistanê bê û ji Kurdistanê werê aliyê Şerqil Furat û Şerqil Furat herê Îsraîl. Ev meşrûekî dûr e nikarim niha behsa wî bikim. Ê mamosta nexwe ji bo wilo dixwazin Kurdistanekî mezin çêkin ji bo bibe çê wek mesela parastinê ji vê xetê re. Belê. Yani 150 milyon insan e û têr av e û têr petrol e û leşker in yani û mesela em bêjin çawa heta xerîcî jî dixwazin ava bikin ji bo ji bo ba parastinê ji bo ji Tirkiye û Îranê. Birayê ezîz niha zû ez behsa vê nakê bikim ez behsa vê nakê bikim alemê piçikekî aqilê wan nakê niha îstîab nakê û wê bê ka çê nebû çê nebû ev ne meşrûya nakê heft heşt sal jara dibin. Heta nêzîkî wextê wê na em ê xweşik behsa wê kin. Wexta nêzîkî tenfîza wê bibê. Ez moto bes deqekê. Ser girsê bes bes deqek bes pirsekê pirsekê bes. Mamosta ez dixwazim bes bigî rok rok te heb tu şîrove bikî ji xelkê re ino ew ceraimê ku dijî Ermînya û Filê ê Erzezok çêbûne ew biryarek Brîtanî bû. Şerê wan dixwaz ku wekî paqij bikin ji bo nebin wek meselan bêjin tabûr xamiş ji Rûsya re. Ji bo biparêzin wê xetê biparêzin xeta a a Hindê biparêzin diriya Iraqê re û petrola Kerkûkê biparêzin. Na. Na wisa. Ez wê bîm ino meselen petrola Kerkûkê biparêzin ji Rûsa û xeta a çi a Hind a Hind Bexdad. Eleqê wê hemû vê çîrokê hekişîne. Zanî sebeb çi bû? Ji ber ku exne li exniye ê alemê Ermenî bûn û Ermenî exlebê perê wanakê di binokê Brîtanî de bûn di wî wextî de. Te fêm kir ji min û Brîtanya benka merkezî ya wênakê îflasê xistibû û dixwest vanakê hemû werine kuştin û winda bibin û ewna ji bo wî dawa perê xwe di benkê Brîtanî de nekin. Yanî tu mesela çikê pê tune mesela xwe parêzîn ji Rûsa. Na. Eywa. Ji ber ku Ermenî herîfê Rûsa bûn. Bes Rûs jî ketibû. Erê wê çax wê kinîsa kenîseyê ne kenîsa Ortodoks in. Şerqî in. Şê vêna vêna tinê. Eywa. Ê de baş ma şeva te mîne xweş. Mewduakî dirêj ez ê karim behsa wê bikim. Usta Salah, Sirriye jî. Usta Salah. Belê. Niha moto tê bîra te navî ser çi ye? Çima navê xwe? Motora ye ji ku zanim. Na, tedî toxte go mobaylê min niza go mobaylê min za. Motorola. Kaç Mobaylê Motorola. Motorola ya. Ser du çawa bre. ser çava Ê de baş. Şeva mîne xweş. Taban ev çîka birayê ezîz behs kirî mesela mecazirê Ermeniya wana sebebekî xefî hebû ji ber û wesaiq jî cem min hene bi wê mewduê hanakê çima wilo li serê Ermeniya kirin ji ku Ermenî gelekî têr bûn û bi tenekê zêra xistibûne binokê Brîtanî de nedixistine binokê ne Osmaniya de jî û ne Rûsa de û ew biryar derket û derfet dane Tirka û Ermeniya wana hemûka teqrîben biqelînin yanî wa bikujin hemû ew ne ji bo ku ji wanakê bêhtirî wanakê xilas bibin. Bî delîl ino exleb birî Ermeniyê piştî wênakê bi sala gelek êha bazdanî Misir û Sûrî wana li nav aîlê xwe gerahan û nav nava gerahan di arşîfê binokê Brîtanî de ku belkî ino ew werîsê pera bin. Û gelek jê derket bi melayînê dolarata bi navê wana kî felen ê kalkê wana hebûn û exlebê xwe niha çûne Amerîka lobiyek li wê derê çêkirine û zengîniya herî Amerîka ne jî. Mewduakî gelek dirêj ez naxwazim bikevime tê de niha haliyên di vî wextê de. Kekê ciwan. Çav xweş mamoste. Ser serê ser çava. Ez dixwazim pirskê bikim yanî ez gorê ez guhdarî de dikim ez dibîsim ez vê merhela kî derbasî me dixwazim pirsê bikim cewazê me ê kurdî yekê çawa bi rengî wê. Ê ka dakeva ka dakeva ji kerma xwe re. Çima? Yani tu çima yani niha tu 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 bi rastî tu pirsa xwe dikî wele tu tu bi tu bi rastî pirsa xwe dikî yani. Na bi serî na wala ez rast dibêjim min em kê çê bibin em kê bi dewlet bin em dixwazin rastî dibêjim ê xwe na Rengê emê me rengê wê sor bê sor. Tamam? Na xwe beke ez rast dibêjim Ne ez ne erê wallahi xwedê sor bê sor bê. Em dixwazin zanibin emlê me em kê bi maaşê me bi çi qasî gînê ê edne edne rewatibê Kurdî di mentiqê me de vê tiştine ez dixwazim pirs bikim. Ez ne ez ne heneko dikim ez ne heneko dikim ez rast dibêjim. Erê erê ez ê bersiva te bidim Ustaz Selah ev ixtisasê min e ne ixtisasê Ustaz Selah e. Ratibê muwezifê şehrî yê însanê Kurd dewleta Kurdî de wê 5000 dolar bê tu li mala xwe rûniştî tu bişuxlê 15000 dolar. Ê kerem ke pirsekê kir. Na te te şûre min bi henek bir ez Na naxwazim na na pirsê ya tiştê henek ez bikim. rastî Na ser bêjim ya zelemî. na me tu şûr şaş nekir yani ez Na ekîde ez ya adî tu pirs dikim camêrî. işte ez ez Kurdik me ez li derve me ez dixwazim bifim welatê xwe ez kê vê tiştine gî Erê zanibim. birayê ezîz bes ev sual ne yanî kes va tiştê wilo nizanê wê çilo bê dewleteke feqîr bê dewleteke zengîl bê Rengê cewazê wê çilo bê ev ne tişt ne yanî ne maqûl in pirsê te bi rastî jî leno kes va tişta wilo nizanê yanî te fêm kir ji min. Dûvra ez ne munecim im we ne nebî me û ez ne xwedê me li vê derê we ne li gorî mu'teyat ne siyasî îqtîsadî we ne ez tehlîleke siyasî didim ez dikim çima ji ber ku gelekî deqîqe û mehsûb e rast derdikevê bes ne mena wê nake ez hemû tiştî zanim. û ez karim ji te re bêjim wê meselen serok kî bê, serokê wê Kurdistana ku çê bê an wê çi pantalonî li xwe kê, an wê çi kenzî li xwe kê, an wê çi lonê grafêtê wî na jî bin. Tişt nav nake yanî xeyalî ne. Ez va ne li vê dereca ha jî nûs. Ez gelek zan dikin xwe xortê me yê ezîz laşer mesele ne weke ta te jî fêm kir birayê ezîz. Gelek fêm dikin nûs hemû tiştî zanim. û wilo fêm kirine ino mexfî û ne mexfî û ew na mesele ne wilo yê na yanî hûn zan dikin ino wela însanekî hemû tiştê veşartî zanê wan e na û gelek tişt hene jî ez nizanim wê çê bin jî bes li gorî tehlîla te û keza wan e pişt musteqbelê belkî em zanibin ez însanekî Tişta bi hevdû ve girê dim siyaset û iqtisad û meşarî û keza û tarîx û cografya û hemû kî ji bo ku ez madekê biqedimênim ez bêjim wê çi çêbî. Bes ne mana wê nake wê em belkî hemû jî seh derkevî. Heta niha Xwedê me wefiqandiye gelek jê seh derdikevî. Em dixwazin em dixwazin şorê te timî cihê xwe de derkeve yanî tu salhê me giya re dem dike tu navî me giya diştexile yanî em wê manê pirs kirî ne ez ne ez bi tarîqat bi ken pirs dikim vê tiştî no ez ji Na çî ez dilî xwe fêm de pirs dikim. dikim ez çî dilî xwe de Ez pirs fêm dikim ez tiştî yani. Rast e, rast e. Ez ji te fêm dikim û na giha merhelekê no meselen me gelek tişt gotin çêbûn ala ardil waqe û û ji ber wilo gelek miletê me jî zan dike no ez hemû tiştî zanim çi çê dibê û çi wê çê bê musteqbel û ew na ev tiştekî xelet e. Û ne mana wê na ke hemû tiştê min rast derketin mana tu tiştê werê musteqbel jî ku ez bêjim wê rast derkevê na. Mumkin e tiştên rast derkevin, mumkin e tiştên dîtirkê rast dernekevin birayê ezîz. Û bi nîhayê ez em beşer in yanî tehlîla xwe dideynî siyasî bê wala iqtîsadî bê heye rast derkevê û heye rast dernekevê. Em ilmil xeyb nizanin. Ne ilmil xeyb e ev na. Û spasiya te dikim û tême çavê te birayê ezîz. Gelek spas û qusûrê me af kir seksualê min Okey divê ne Na na mantîqî na. bê der bê yanê bes. Em Na xwesî ez adî ye. kêfxweş me xwesî ez kêfxweş me ez ez di serî di serî xwe de ez difikirim sibo yekê çawa bibe ez kê çawa ekê çi dil muwatin çi însan bim vê dinyê gî bigerim serî min bilind e. Ez Ez wê tême tiştî de çavê te ez te fêm dikim bes mesele ne weke te fêm kiriye wewna. Ne enoz hemû tiştî zanim di dinyayê de wê çi çêbê û çi çênabê ne ebeden. Mucerred tehlîlat ne siyasî ne Xwedê Teala muweffiqand heta niha exlebê wê nakê seh min re derdikevin ji ber ku qêra a min seh e jê re. Û ne eno ji ber ku ez meselen ilmil xeyb zanim an ez tiştêk veşartî zanim an wilo te fêm kir ji min birayê ezîz. Ez bi hêvî me. Tu nazrekê wilo nimêzînê ka însanekî adî wana bes însanekî karî bi siyasetê tişta bi hevdû ve girê dê, netîcekê bidê, îhtîmala seh derkevî, îhtîmala seh dernekevî jî. Rast. Quwet be ji te re, quwet be ji miletî me diyar e. Çavê. Serkeftin be. Gelek spas. Qurban spasiya te dikim. Kekê Cermanî kerem ke. Silav rêz. Ser vurê ser çava. Çonî mamosta başî başî kak Selahed. Başim spasiya te dikim. Qurban. Xweş be wala hezim gir silavê te lê bikim û pirsiyek şûm hebû eger zehmet Ser nebe. çawa. Fermo biram. Eger agadarî rewşî Iraqî be taybet Kerkûk, خوێندنەوەی جەنابت چییە بۆ ڕەوشی مادەی 140 بە گشتی و کەرکوک بە تایبەت؟ چونکە وەکو جەنابت بزانی ڕەوشی کەرکوک ئەم هەڵبژاردنەی دوایی زۆر زۆر ئاڵۆز بوو، یانی خەتی ئێرانی، تورکی، ئەمریکی. ڕۆژی دووشەم من دووش ئەو هەفتەیە دێوە لەسەر عێراق قسەی دەکەم بەس ئەو دەستورە نامینێوە ئەو دەستوری عێراق ئێستا بەکاردینەوە نامینێوە عێراق ئەو دەستورەکەی دوگهۆڕی یعنی مادەی 140 ژی نامینێوە مادەکەی هەموو مادەکانی دوگهۆڕن تەواو و ئەو بریار پێ دەرچووێ و عێراق دەبێ سێ بەش پارچەی دەبی. ڕاستە کاک عەفوەن ڕاستە کاک سەلاح تۆ ئاماژەت بەوە دا بۆ نمونە عێراق دابەش دەبێت و بەڵام مادەی 140 بۆ نە ڕەوشی کەرکوک خۆتەزانی بۆ باشووری کوردستان زۆر هەستیارە وەکو خوێندنەوەی جەنابت وەکو خوێندنەوەی جەنابت یعنی کەرکوک چی لێتێ؟ کەرکوک بن هەڵاتی کوردستان دەبی تەواو ئەوە لۆ محاولەکەی حکومی حکوومەتی عێراق بەری یەک مانگ ئەو مادەی 140 بڕەچی پێک بێنێەوە و عەردی کوردی داوە ئەوە 500 هەزار هکتار بوو گەڕاندەوە لۆ کورد ئستا وەزعەکە باشترە زۆر بەس هەر دەستورەکە نامینێەوە ئەو دەستورەکەی دەڕوا مادەی 140 دەڕوا هیچ نامینێەوە مادەکی دی دەردەچێت دەستورەکی نوو تازە دەردەچێت بەس منطقەی 140 هەمووشی تەسلیمی کوردات بێ پشتی فترەکە دی لازمە حەشد شەعبی نەمێنێ حکوومەتی عێراق زەعیفە گەلەکی جێشی عێراق ئینکاری سەیتەڕە بکەی و بالئەساس پارچە دبێ ژبەر مەناتقی عەرەبی سوننە ژی ئەو ژی. ڕاستە مامۆستا بەس وەکو دەزانی مادەی 140 تەقریبەن مۆسڵ زۆری عارەبە کەرکوک ماوە دیالەش زۆری عارەبە بەس خانەقینی ماوە. مۆسڵ ژی حەتە ساحل الأیمن هەمووی کوردە. نا من ناوەندی باژار دەبێژم چونکە من بۆ خۆم ئەچم بۆ مۆسڵ وەڵا ناو شاری کوردێک بدۆزی مەمنون بی وای لێ هاتووە. نا ئەز بەیزێنە تشتێکیش تەڕە بێژمش بۆی دزانی بێوە زیان ئەدزانم بەهدینی سۆرانی بتەڕە شتاڵیم گۆقیت سۆرانی. من خەڵک سلێمانی بەڵێ. خەڵکی سلێمانی بە چاوان. قوربانی بەڕێزی. سینۆری سپاست دەکەم برای عەزیز. سینۆری کورد سینۆری کورد نە چەمی فەرایە لە ڕۆژئاوا ئستا. بەڵێ مامۆستا عەفوەن. سینۆر حدودی کورد. بەڵێ. دوو چەمی دوو نەهر دوو چەم بەڵێ. دەکەیوە یەک ژی فوراتە دووەم دجلەیە. بەڵێ وایە. دجلە موسڵ دەکێ دوو بەش وەنیە ساحل الایسر و ساحل الایمن. ساحل الایمن دەم خۆش ڕاستە. ساحل الایمن و بگەڕێوە حەتا سەدی موسڵ ئەوە هەموو کوردستانە. ڕاستە جوگرافیان وایە ساحل ڕاستە. الایسر و ژۆرەوە ئەوەی کوردستان نییە. ڕاستە. ئەو های دەبێ حدودەکە. ڕاست باشە مامۆستا گیان وەڵا من بۆ خۆم کەم و کورت سیاسەتوانە متابعە ئەکەم بەڵام زۆر سپاس بۆ جەنابت سوودی لە شرۆڤەکانی تۆم وەرگردووە سپاس بۆ تو دیسان خۆشحاڵم سەرچاوان خۆشحاڵم سەرچاوان کاتێکی خۆش خواحافیز شەو شاد شەو شاد دناف بگرن دناف مانا ئەزێ وا بگرم و ئیدا تخوازم باش باش بوو قەنات اعتراضان قبول کردن یا یوتیوب یان قەنات هاتبا گرتن بەس اعتراض قبول کردن کاوی زین صبا ئەو بەس ژێر تخویە ئەڤنا مەسەلا دەولەتێ دەولەت اعتراض مازۆت کردن وا مازۆت تزانێ لیترێکی مازۆت شخۆر بخۆ تەمام مشکلێکی خاص مرە هەبێ وەرە بکەوە خاصێم لە تەمام سەر دووفکێ خۆ ولو خوشک ڕوونە یعنی ڕوونە وەختێت ڕوونشتی ژی ولو خۆدارە سەر دووفکێ خۆ تەمام. کەرم کا زێر هاب. Dem baş mamosta. Dem baş serçav. Baş mamosta. Qurban spas. Kerem ke. Mamosta me pirsiyarek. Belê. Em mesela ez ez nikol li Kurdistanim. Xelkê Mesela siyasetê ez ha xelkê Efrînim. Serçav. Kerem ke. Çav saxbe ya mamosta. Nika ê min mesela îqam îqamakî min heye. Îqamakî min heye li ser wî îqamî Erebî weze kirine û bi rixmî ez Kurd im. Xir siyasetê mesela ehzabê me Deqekê ê bes birayê siyasî ezîz. der Bes deqekê. Çilo Ereb riyazî ke nedanî ne meselen Ereb ser hewîye ew îqamata. Bele. Çilo ev nakî min nebihîstî me hewîye Kurd. No Erebî ye Kurd bî özü nekirine meselen no ez Kurd im. Mesela siyaset ehzabê me wala siyaset Bes birayê deqekê deqekê ji bo ji te fêm bikim. Niha me hewiyê wa dîtine ê îqameyê yê Kurdistanê. Serdaniya Erebî an Kurdî? No Erebî, Kurdî ne yoze nekirî. Ne Erebî daniye û ne Kurdî daniye, daniye nû Sûrî ne wilo ye. Ha Sûrî me. Taba xêr e mesela ez xwe kurmanc im. هري هري بس اف طبيعي دولتا رسمية أمم المتحدة معترف به كدولة لازم سردين السوري لأنه كردستان جي بالأساس تابعي عراقية. Way way mamosta niko em mesela Kurd ehzabê me mesela siyaset me xêr li ser vîya ewî noşalin mesela no in ava insana Kurd li ser îqamê gende bê wala li ser nüfusê ser bê ser إقامة جندي دين كردي معناته اعتراف بكردستاني كرن يا سوري هو تشينابي افنا تفهم كرش من براي عزيز. بله. تشينابي افتشتي انا. لا مثلا عاطفية والله از كردن بلا سرية ويدين كردي هنا. تابعي دولتك أنا في سوريا أو تابعي دولتك التركي أنا في العراق وار أو يسر يا أخوان كارن دين كردستان العراق يعني كدولة مستقلة. في شنو يا ويا تدين. والله ما پرسیار ما هوا بی مگو تعالی پرس کم على خير في تشتين كان. نا شاشة براي عزيز قانون دولي تشينا بيفتشتي هناك. تل تابعي دولتك أنا في سوري ودين سوري. نا دين نا عربي ونا كردي ونا غيري وينا. وين هذا سوري تش سوري هاتي. تنا تابع تنا عراقي. بله ما مصطفى. بارش. دست خوش به ما مصطفى. سر سليم سر شافي. كاكي آلان حس حسان كرمك. او إفارات بخير تشاونا سر سليم سر شافي. نجار أول يوم سيشار جرب تردرت كذن بس طلبك أما وداخواس كمشتها سر سر سليم كرمك. دبيت سوس بديمة كوز كارب نانات كاري كرمك. آه كاري إذا قلتي ختيج قستي در كذن مشرف أو قلتي أتخازم بعدين هنجيب تبع مهووسة از الأوروبا أما وبعدين السوريا. بله. هنجي متابعاتك كي أتخوازن بس أما أو وكل غماوية جوجارك ابتدر كيف بتر بيشتغل. يا شرف جمرة سر شافيم. تصابي أزرق أزو قلتي أتخوازن بس أما تليفونها يبيكي وبس وتسا أما زي كل جديد داخل. ولا شير براي مرة بشتغل ورقم يجي بسطينا زي بيرشتغل مو سر هردو شافيم. صابي رحمة أزي إضافة إضافة أتخوازن كو أف كل جديد دركري. هلا نزي إضافة لا شير صبا بين بيرا من أسبيرا بشتغلم أز آه صبح ما كنتي بتكار بجر لخي جر لخا. أنا أما صبح كنتي بتكار جر لخي جر بس رقم يجمر بشي نتخاص ده متى إضافة كر طلب صداقة اشتغل. برابر. رقم يجمر بشي. تخوازي تتخوازي رقم خو بشينا وتتخوازي أزي رقم خوشتر أزي رقم خوشتر شينم بس واتساب تدين جمردني ألو أزي رقم بعد خوشتر شين. هاي قلنا قصدا منه تمام تشاو تخوازي ولو بيناي. أما بخير أخو أزر أزر سرسرين شافيم دوبا في تجي. ويت صابي سرسرين تكي صلاح. صابي وقت زي ما جالي فيجد مغيري وخ قصير عفوكم. شباش. عشان رقمي بسطينا وصبا زي بخالي خور اشتغل بسر هردو جافي. رحمة دي بابي صعب خش. سرسرين سر شافيم. بل براي عزيز زماتنا داوية برنامج بو سعد دوجي از ميزين كوك هنا كافا قريبة طبعا از بچكا كي سهرم اكيد از چم جم خورتي مجي ايكو وشانا فكن ويدرم كارن بهتر برسي خور حتى خو بسطيني سباسيا وحموكات كم از بيفي ما. Ê ku bigirê bikeve YouTubeê de alîkariya me piçkekî bikê. Hesab vegeraha careke dî vîdeo hinek vegerahan. Me îtîrat qedimand û ez spasiya wa xortê ku alîkarî kirin û îtîrat qedimandin û ji esrê ve bi rastî meşgûl bûm pê spasiya we gelekî dikim. Ez bi hêvî me û bes hûn alîkariya wê ka bi çi rengî ez YouTubeê fêm nakim. Çilo bi çi rengî hûn karin alîkariya sefheyê bikin û berdewam bikê. Spasiya we hemû ka dikim. Şeva hemû ka bimêne xweş. Heta sibe Şeva te careke jî din. bimêne xweş mamoste. Qurban. Nê li xêr û xweşiyê de tijî û laşê jî. Selam. Bila êvar ser serê me. Êvar niha ev navê te nû ye? Erê bi xwedê kiziba mane yê miyê 4000 re firî. Mane deh heyvaz ma me li pey hevalê me yê li vê derê di weşanê de min digot heval Te nedigot, te alîkarî. ne min nizanîbû te gotibane min ê gotibane xelkê hemû kê te îdafe bikin. Quran min digot alîkarî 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 ne kesî alîkarî nekir heta firî. Baş. Baş e demiş lê haydê şev baş bû. Şev baş ser Ser çavê. çavê min. Şeva te bimîne xweş bavê Eryan. Ser serê min ser çava. Bes pirsekî me hebû beriya zarim. Belê. Dêla em ê biecilîn îro. Me dixwest bizanibû em ê kengî mirin. Ber em kefenekî xwe bikir. Me kefenê xwe bila xizana te de bê, tu nizanî kengî. Newlo, şeva ez vê carê herim ez ê ji xwe re di mitra kirim. Şeva te bimîne xweş xeyo.